pini nilitum himalong rialong boce sonse mate harangkia bitung ke dona tumuphan chop hapon alam the nilimethang lasa presmis mate kang nialong nilige himalong rialong lumjonga sarsi kibom dambom lapen pu nilidung kedo arvinathu nilitum himalong rialong ba ilitum jutang himasarlo lapen lapu nilidung arina tuge do bangke nilitum himalong rialong kibom dambom alangli basapulo lapen lapu alangli pu arina tuge do bang nilitum la himalong rialong kedo himalong rilong cari ponbom longria kumuti aseketri lo lasi nili pini presmis pia polo kangni ponangkok mate pacini ponangkok lasi karbiang long angkang tipi karbia jutang kaceng hona korte kedoana tumphan nilihin pen kecengsi kardom cipi ponlo lapen ladak presmis harangkea bitung akorte itu mana kardom cipi ponlo lasini litum dak himalong rialong bangke himasar angthun awe pen nangki bom bang bom lapen ilituma jutang ba ilituma jutang jubadalong kosonsi kirim pon thuma bangso kirim pon bom ilitum angthun pen ilitum karbiang long adang tipi mate ilitum anutin itum ta klardak pen cini nangi lasila soka pacinia fansi pini nilitum dak presmis ingni ponlo mate maing ni ponlo lasi angthun keceng sia bangke ilitum howai song terang adin pen cenglok pinian nang kibom wang bom angthuna we pen lasi long terang hello alangli himasar himalong rialong angthuna we pen nang kibom wang bom lo lapen alangli asar buramena bangke rengpo terang lo lasi alangli akai dam data pit aduntu puthot himalong rialong himasar nang kibom wang bom jutang cepem pupon bom himasar seng terang alangli asar buramen ke long terang lo lasi lason angthun wang bom si non la sarsing terang alangli ta angthuna teng awe ateng pensi adeng pensi nang kibom wang bom lo amasi alangli sangtet to en nam de prang mate alangli cewoy we prang alangli suaphan laso himasar alangli kesar lo krilo puaposi alangli asuaphan putekang lo pa alangli cewoy we akosi alangli langtuk terang asuaphan si alangli manpeng mate arpu rat angno alangli himasar bangke bak tekang lo lasinon himalong rialong himasar kikibom dambom mate jutang kirim bom alangli mena bangke langtuk terang lo non ilitum himalong rilong kibom dambom jutang aricolo lasi alangli sarbura menke rongbong terang lo lasi bangso ilitum himalong rialong laso ilitum ahoya duido ho pirthe kang duk pen ho waisong terang din pen lasi laso ahoya duilong nilitum nonamat kibom dambom mate jutang pangcho pon bom mate kekroy pon bom mate wang bom pinian abandari mate ahoya duya hota bangke ilitum ladak kupli alangroy parai pen pul ilitum lapu nijang nathu lasi nilitum la dristik pliana bangke hola swar ni penta nilitum nang kibom wang bom lo lasi lapu dima hasao
Dima sao borlang pher haplong tinali pen cenglok pu luring langdo lapen dilong thai ketok lapen pu wang thulo ilitum borlang pher pen wang thulok pu wang thulo dhonsiri pen wang thulok lasa bandari wang thulok pu gulaghat pen wang thulok pu ako ilitum non hujaya district ba Kandra Borbha pen cenglok ilitum la Nongau district muri kolong jia kolong pudo Nongau akung la solang roi keng ho kupli toglok la sila sang kang thipi anabangke ilitum hima mate ahot mate sia hoya duilo ho purthi kang du penta apen piniana mata nilitum la karbia jutang along ke kroi pon bom jutang aron kedoan ulutang te ilitum insipet lo lasi ilitum karbiang longa angkang thipi jutang ka cenghon ilitum makar bietum an puisame da kamang hupon angji mate mopenason kamang hupon meme nangji pu alam the bangke avelo lasi nilipini press misalong mate kang nipona bangke ilitum la hima alongri hima ahot ahoya dui lapen ilitum kadok kawe tumta atokan no ke doa kar bitumta la manghu he pinpen klardak pen kachini ponya phansi pini bangsa mai kang nipon lo lasi bangsa mai long klardak pen rata tumban ke than pon lo ke than pachini pon lo lasi nililam the paning yesi ington pon korlo pinia mai bangke ke cheng sida bangke mo he than lo long terang asupu do abang seng terang jodet tu penap akondet penap hit aku de sasing terang de si himasar nang cubom to wang bom lo ta alangli akai de dohut pensi alangli de hembang si de alangli aron ateng pensi non de botomater kibom ahimasar da laktuk terang fansi alangli himasar de pekekang lo lasi de kibom dam langtuk terang alangli amhang ke theka bangke rongkhang selong cololang si alangli de mahang thek lo lasi alangli hadak si de pisu sumite enpen 19 to 45 to anikan si de alangli de himasar ite che somlo lasi hadak nokbari along rid atumu pulo ladaka bangke nangli de hawar hapata kali pusi nangli hawar hapata de cedamot pusit alangli daka kandura wanglo kandura alangli de rongke kace jogdu no bangke biarong lasi halabang sudar biarong agang borada bangke teribe arong sit ikiwoy bangke lake hadagam selong chor ke do hupra sit lekhiwoy lo sita la bangke de nangli hawar hapat kali de pusi alangli de haladak utekang tong tek tek aku pusitame alangli de ki ke kelada bangke te puda alangli de longri mitang sit de ki de nili dungli ke do alangli de hello বর্তমান হিমাসার কিরবম প্রলো লা de nili arabi de kedo la hello alangli de mena bangke langtu ke terang বর্তমান kibom himasar igla ka habaipur sido itu ke tokpen itu de kelongpon atenga bangke long terang ga adin pensi himasar abang ke tokpen kacini da tenga timuda tengpen tena kibom rawang bomlo lasit lahelo long terang himasar ke ki tenga banglo